Fàilte oirbh gu Comann Eachdraidh Cheann a' Loch. 'S e àite inntinneach a tha seo. A-staigh anns an togalach a tha seo, 's iomadh sgeulachd a dh'fhaodadh a bhith air innse. Seo an t-seann sgoil. An-diugh tha e na h-ionad coimhearsnachd, na tasglann agus na àite far a bheil iomadh nì ri fhaicinn co-cheangailte ri eachdraidh na sgìre. Mar phàirt dhen eachdraidh a tha sin, tha cànan an t-sluaigh, agus sin a' Ghàidhlig. Tha beò an seo gu mòr fhathast. Tha sinne an seo a' toirt sùil air pròiseact far a bheil sinn a' tarraing a' Ghàidhlig gu toiseach na cùis. Agus còmhla rium tha Ken Roddy an seo, tha ceann na dol air adhart an seo agus, uill, mìnich dhomh, dè tha sibh a' feuchainn ri dhèanamh le bhith a' toirt urram dhan a' Ghàidhlig agus gu sònraichte anns a' phròiseact ùr agaibh? Uill, tha am pròiseact gu sònraichte son a' togail air an obair a tha sinn a' dèanamh air an seo. Chan ann a' toirt àite dhan a' Ghàidhlig a tha sinn, chan ann rud eachdraidh sgìre a thoirt seachad dhan a' Ghàidhlig. Tha i bunaiteach anns an sgìre fhathast, tha tòrr dhen eachdraidh a th' againn tron taisgeil gu lèir, tha ann an Gàidhlig, 's tha sinn air a togail air sin bho thòisich sinn, tha, mar a thuig sinn troimhe, tha Gàidhlig anns a h-uile pìos a th' againn. Tha sinn a' cruinneachadh eachdraidh fo daoine anns an sgìre, tro dhèanamh agallamhan Gàidhlig, tha sinn ag obair a' togail ainmean Gàidhlig, tha ag innse dhuinn mu dheidhinn na sgìre. Cuid mhòr de na h-ainmean a th' againn anns na bailtean, ach gu h-àraid aig cùl nam bailtean, air a' mhòintich 's air na lochan, 's e ainmean Gàidhlig a th' ann. 'S tha sinn a' cruinneachadh sin ach mu dheidhinn an ath-ghinealach. Uill, gu dearbh, chan e a-mhàin seann, seann eachdraidh a tha sinn a' clàradh an seo idir, ach eachdraidh a' ghinealaich againne, a bha ann nar n-òige ach a tha air falbh gu ìre mhòr, ach a tha cudromach gum bi e air a chlàradh son na ginealaichean a tha romhainn. 'S e gu sònraichte, tha sinne dhen aois far a bheil sinn a' tuigsinn gu bheil an eachdraidh a' falbh a h-uile latha, 's gu bheil eachdraidh na sgìre, gu bheil sinn ga chall. Agus tha tòrr eachdraidh againn sgrìobhte suas chun an dàrna cogadh. Ach gu sònraichte tha sinn a' coimhead ris an eachdraidh tro shùilean nan daoine a tha beò fhad 's a tha an cothrom aca innse dhuinn an eachdraidh fhèin 's eachdraidh na sgìre. Tha sinn a' tuigsinn gu bheil sinn air tòrr dhen a' bheul-aithris dhen t-seòrsa sin a chall agus gu bheil e uabhasach cudromach am beagan a tha air fhàgail a chlàradh airson na ginealaichean a tha romhainn. Ach tha e cho inntinneach a bhith a' cluinntinn sgeulachd beatha dhaoine, 's ann tro sgeulachd beatha dhaoine a tha thu a' faighinn an eachdraidh am measg an t-sluaigh, is tha ann fhathast. Tha ann fhathast. Tha a h-uile duine le eachdraidh fhèin, tha a h-uile duine, tha sinne air còrr is 30 agallamh a dhèanamh, agus 's e eachdraidh sònraichte agus eachdraidh air leth aig a h-uile duine. Agus nuair a bhios tu còmhla ri a h-uile càil a tha sin, tha e a' toirt dhut eachdraidh na sgìre. Do dhaoine nach buin dhan sgìre seo, nuair a chanas tu Ceann a' Loch, uill, chan eil cus dealbh agad dhan sgìre mar a bha sinn a' bruidhinn. Ann am beagan fhacail, innis dhuinn, càit agus dè th' ann an Ceann a' Loch? Tha Ceann a' Loch a' ruith bho Loch Shobhail aig aon cheann gu Loch Àlainn air a' cheann eile, 's a-null gu Sìlcinis, sìos gu Èisgein agus Sìophort. Tha e a' toirt a-steach na bailtean as motha, 's e Ceòs, Ceòs Cliabh, Lacasaigh, Baile Ailein 's Airigh a' Bhruaich, agus Sìlcinis agus àiteachan nas lugha mar sin. Tha sibh air ionad iongantach a stèidheachadh an seo anns an t-seann sgoil. Bha thu fhèin a' dol dhan sgoil an seo, nach robh? O bha. Chaidh mise dhan sgoil-sa, tha bliadhna no dhà bho thìde an teagamh, ach mar a h-uile duine dha mo chàirdean, thàinig mise dhan sgoil-sa, agus thàinig am balach agam bho chionn 30 bliadhna, dhan sgoil-sa, à dachaigh às an robh Gàidhlig. Cha robh Beurla agamsa nuair a thàinig mi dhan sgoil, no aig mo mhac. Ach cha robh, an aon sìon Gàidhlig a bhruidhinn san sgoil. Agus tha sin a' sealltainn, tha an ìmeas chaidh a dhèanamh air a' chànan agus bha an eachdraidh againne beò anns an dachaighean anns a' choimhearsnachd, chan ann an sgoil. Mar sin, chaidh thusa tron sgoil, mar a chaidh còrr dhen ghinealach againne, le Gàidhlig, taobh a-staigh bliadhna bhiodh a' Bheurla agad, agus 's e Beurla cànan an fhoghlaim às dèidh sin anns a' bhun-sgoil co-dhiù. O, 's e, agus tha gu mòr a' dol air adhart. Cha tàinig mise riamh air ais chun na Gàidhlig anns an sgoil. Tha, 's e glè bheag de Ghàidhlig a dh'ionnsaich mi, tha mi fileanta ann an Gàidhlig, ach chan eil mi fileanta ann an sgrìobhadh na Gàidhlig. Sin sgeulachd a' ghinealaich againn. Is e. Agus an ginealach againne, tha sinn air barrachd atharraichean fhaicinn na chunnaic ginealach a-riamh a choisich air uachdar na talmhainn. Bha ròidean gun cheàrr, bha an tobar a' toirt an uisge a-steach, a' mhòine againn san teasachadh agus biadh againn. A h-uile càil sin air atharrachadh is cha mhòr air falbh nar beatha. Ò, tha, rudan a' tighinn a-steach mun a' fòn, tha iad nad phòcaid, rudan. Agus feumaidh sinn, mar a tha sinn a' bruidhinn ri daoine, gach aois, tha sinn a' clàradh mar a dh'atharraich rudan, 's mar a tha iad ag atharrachadh a h-uile latha. Nise, tha sinn a' dol a thoirt sùil timcheall air an taisbeanadh a th' agaibh a-staigh an seo. Tha Anna a-staigh an seo a' coimhead an seo, ise a' coimhead às dèidh pàirt dhen obair, nach e? 'S e, 's e, ise tha os cionn an uallachas gu lèir a th' againn an seo, agus bruidhinn ris, nì sinn seach gun a dà sheòmar an seo. Tha sinn an seo a-nis an aon de na seòmraichean taisbeanaidh aig a' Chomann Eachdraidh, agus abair seallaidhean an seo a tha a' toirt dealbh dhuinn de dh'eachdraidh na sgìre. Uill, tha Anna an seo a-nis còmhla rium, agus b' fheàrr innse dhuinn dè tha sibh a' dèanamh an seo, dè tha sibh a' feuchainn ri dhèanamh. Uill, tòrr a th' againn an seo, tha feadhainn an seo, tha treis bho chaidh a dhèanamh bho thòisich an Comann Eachdraidh, ach tha sinn le eachdraidh sgoil, cumail 100 bliadhna, is tha eachdraidhean eile againn, feadhainn a bha a' coimhead dhan sgìre, tha, agus tha sin, chan eil cho fada sin bho chaidh a dhèanamh, 's bha oidhche Sònraig againn an seo, agus bha iad a' cluich, bha fear againn a-staigh a' cluich na h-òrain seo. Agus bha buntanas aige fhèin ris an sgìre. Agus tha cuimhne agam fhìn air, nuair a bha mi òg ann an Glaschu, bha an Comann Leòdhais agus na Hearadh sin, mu dheidhinn na pìoba Ailig MacÌomhair. 'S e, agus mo chunntadh fhèin, tha buntanas aige, agus chan e a-mhàin gu bheil na tunes aige, ach tha sgeulachd a bhith ann cuideachd. Fear a th' ann an sin, fear a th' ann bàrdachd. Nis, tha bàrdachd anns a h-uile sgìre. Naoi cuspair ach sgeulachd eadar-dhealaichte anns a h-uile h-aon aca. Ò, naoi cuspair, a chailin, a mheall mi. Ach mo chunntadh fhèin, tha aon rud fìor an seo, tha a h-uile sgìre, tha naoi sgeulachdan, tha na h-aon aimsir, tha feadhainn againn an seo, ach tha sin anns a h-uile sgìre. Ach tha sgeulachd a tha ceangailte riutha eadar-dhealaichte anns a h-uile sgìre. Mar sin, tha sibh air a bhith a' taisbeanadh leabhraichean, tha sibh a' dèanamh sin fhathast. Ach seo feadhainn de na rudan, tha mi fhìn air obair air bho thàinig an Comhairle an seo. Seo feadhainn cuspairean ùra againn. 'S e, agus tha seo gu math, seo clàr, 's e Baile Ailein a th' againn an seo an-dràsta, tha sinn ann am Baile Ailein, ach mar a chuala sinn, tha na bailtean eile san sgìre 's bidh sinn a' dèanamh seo an sin cuideachd, tha sinn cur sìos an sin, tha duine a' tighinn a-steach a tha eòlach, tha cur sìos an àireamh càit a bheil sinn, tha sinn a' cur sìos an ainm anns a' Ghàidhlig, no mar a bha na bilean an t-sluaigh, agus a-rithist, tha sin air falbh. Ò, tha gu mòr. Tha cuimhne agams', uill, cha bhithinn-sa air a' mhòintich mar a tha, uill, canaidh mi mar d' aois fhèin. Ò, bhò, bhò, bhò. Bha sibhse nur balaich, bha a h-uile duine agaibh a' dol dhan mhòintich. Chan eil na daoine òga an-diugh, chan eil duine aca a' dol dhan mhòintich. Tha, bha a h-uile cnap bàn amar. Agus ma thigeadh tu dhachaigh, is gun robh nì ag ràdh gun robh caora marbh ann an còrnair, uill, dh'fheumadh fhios, dh'fheumadh bhan a bhith agad càit an còrnair às an robh e. Uill, bha, agus gu dearbh, agus fiù 's an fheadhainn a tha sinn a' bruidhinn ris aig an àm seo fhèin, tha sin ag ràdh rinn, uill, chan eil iad againn gu lèir, tha sinn air tòrr dheth a chall, ach an dèidh sin, tha mi air beagan againn air fhàgail fhathast a chuireas ris agus bha an sin esan mar eisimpleir, am fear a bha a' gabhail còmhla rium, tha coltach gu leòr a bhith a' call chadail, a' cuimhneachadh air àiteachan eile 's feumaidh e thighinn air ais. Tha, agus 's e sin aon rud son a' chuspair a tha seo. Cuiridh e smuaint gu daoine air na rudan a bha iad a' cluinntinn agus gu bheil daoine, tha iadsan a' smaoineachadh gu bheil fhios aig a h-uile duine dè an ainm a th' air cnoc. Ach 'S dòcha gu leòr nach eil e aig a bheil fios. So, tha seo a' cur a h-uile càil ann an clàr. Agus cuideachd, mar a tha sinn an sàs anns a' phròiseact seo, tha sinn a' cur rudan air an làrach-lìn aca, no far am faic daoine eile, agus ann an dòigh, tha mòran a tha sin fosgladh uiread de cheistean 's a tha a' toirt seachad d'fhreagairtean. Bidh daoine le fiosrachadh eile, cuiridh sin ris an sgeul. Uill, cuiridh sin ris an sgeul, agus cuideachd, 's dòcha gun cuir e còmhradh barrachd, gu bheil feadhainn an dèidh ainmean eile a chluinntinn air na dearbh-àiteachan, tha sinn an dèidh ainmean a chur air. Agus bheir e, 's dòcha gun robh e misneachd do feadhainn eile. Tha e inntinneach a bhith a' cluinntinn na rudan a tha sibh a' dèanamh, 's carson a tha sibh ga dhèanamh, nuair a chuala mise do chùl an sin. Tha mi ag aithneachadh a h-uile càil sin, mar na bùithtean nuair a bha mi fhìn a' dol a-steach, Leapan Eames, Caisteal Teas, Caisteal Shiùcair, is a tha a-mach. Tha a h-uile càil sin air falbh agus shuas an sin, ò, tha cuimhne agam air sin, tha mi a' smaoineachadh gum bi mi ga fhaighinn, National Dried Milk, is bidh cinnteach gu bheil na cailleachan a' cleachdadh brasan. Uill, 's e sin e. Ach tha a h-uile càil seo, tha e inntinneach, agus mar a tha mi ag ràdh, tha e sa h-uile sgìre, but tha sgeulachd aig a h-uile sgìre fhèin. Uill, seo sinn an seo ann an rùm iongantach, Anna, agus fiosrachadh an seo mu a h-uile càil co-cheangailte ris an sgìre, anns an dà chànan, sa Ghàidhlig agus sa Bheurla. Tha, uill, 's e sin rud as cudromaiche. Tha, anns a' Ghàidhlig, 's ann tron a' Ghàidhlig a thàinig an sgeulachd seo gu lèir. So, dh'fheumadh sinne gad cheangal dhan a' Bheurla, son gum faigheadh a h-uile duine fiosrachadh ann. Tha, tron an sgìre seo, mar a h-uile sgìre eile, 's ann tron a' bheul-aithris a bha a h-uile duine a' faighinn fiosrachadh, dè mar a bha càil a' dol air adhart san sgìre, dè mar a bha càil ag obair, na h-ainmean a bh' air a h-uile, 's ann tron a' Ghàidhlig a chaidh a h-uile càil seo fhaighinn. Agus an dòigh sin, tha gaol aig an duine sa latha an-diugh gur ann tron a' bheul-aithris, tha falbh a bha, is gu dòcha nach robh daoine ga sgrìobhadh, is cha robh uidheaman film is rud mar sin ann, nach bhfuil sin seo fhèin an-dràsta an gobha, chan eil leithid ri gobha againn, na diofar cheàrdan a bha dol. Obair an talamh, a' mhòine, clò, arc-eòlas, na taighean, agus thall an seo, na h-eaglaisean, na doctaran, agus ach sin a' phuist, a h-uile càil. Uill, 's e rud, bha a h-uile càil seo anns an sgìre. Cha mhòr gum faigheadh doctar an-diugh anns an sgìre gu lèir, gu luath a h-uile luchd-obrach eile a bha san sgìre, agus bha iad feumail anns an sgìre. Tha, mar a tha thu ag ràdh, bha, chan eil ach aon phost-office air fhàgail, 's bha fear anns a h-uile baile. Sgoil, tha, chan eil aon sgoil ann an Ceann a' Loch an-diugh. Tha a h-uile duine, uill, tha feadhainn againn a' dol a Steòrnabhagh. But bha na daoine a bha seo bho chionn fhada, bha, ma bha iad a' faighinn aon latha sa bhliadhna a' dol a Steòrnabhagh. Tha daoine an-diugh, tha iad ann an latha dhan t-seachdain. Is a h-uile càil a th' agaibh a-staigh anns an rùm seo an-dràsta, am faic thu bit thall an seo, sin a bha dèanamh Eames, gu bheil sin a' ghabhail, agus na cuibhlean iasg, a h-uile càil sin, 's ann às an sgìre fhèin a chaidh fhaighinn. Ò, 's ann. Tha a h-uile càil, tha san rùm seo, 's anns an rùm eile, tha a h-uile càil, agus anns an stòran againn. Chan eil a h-uile càil a th' againn, chan eil e a-muigh idir. Ach tha a h-uile càil a tha sin, thàinig e bho thòisich an Comann Eachdraidh, thàinig daoine a thighinn leis an stuth a bha san sgìre fhèin. Agus nuair a chuala tu timcheall, tha mi a' faicinn mar a tha sibh a' cleachdadh na Gàidhlig agus a' cleachdadh na Beurla. Chan eil sibh a' dèanamh rud mòr dheth idir, is chan eil rud fuadain ann mar a tha sibh a' cleachdadh na Gàidhlig. Tha e cho nàdarrach. Uill, feumaidh Gàidhlig a bhith ann. Tha, mar a bha mi ag ràdh, 's ann tro mheadhan na Gàidhlig a thàinig a h-uile sgeulachd a thàinig an seo, 's ann tro mheadhan na Gàidhlig a thàinig iad. So, ma tha thusa a' toirt sgeulachd a-mach dhan an t-saoghal gu lèir, feumaidh tu a chur a-mach anns an dòigh anns an d' fhuair thu e. Ach, dhan an ginealach agamsa an-dràsta, tha mi a' mothachadh air seo, bha fhathast a h-uile càil seo a' dol nam bheatha, ach a h-uile càil sin cha mhòr air falbh a-nis. Ò, tha. Tha tuilleadh air a dhol. An even 20 bliadhna gu luath air a chòrr, tha atharraichean mòr anns an t-saoghal. Agus cuideachd mar phàirt dhen obair a tha sinn fhìn a' dèanamh le agallamhan le daoine air camara, tha iadsan ag innse sin. Dìreach airson gum bi e ann son na ginealaichean a tha ri tighinn. Uill, cha chanadh daoine a bha sibhse a' fàs an-àirde cho mòr 's a bhiodh an eadar-dhealachadh. Agus 's e sin a tha thu a' faicinn nuair a tha thu a' dèanamh na h-aclais sin, cho mòr 's a tha a h-uile càil an dèidh siftadh ann an treiseag bheag. So, ma nì clàradh sin an-dràsta, tha thu 's dòcha ann am 20 bliadhna eile, feuchainn ri dol air ais. Cha bhi ann. Tha gu math duilich, uill, cha bhi ann, tha gu leòr nach bi ann. Tha gu leòr, nuair a bha sinne a' clàradh rudan an seo, feuchainn ri faighinn fiosrachadh son rudan bho chionn 100 bliadhna. Cha robh àireamh a' chlàraidh ann. So, cha robh iad son a thoirt dhan ghinealach a tha tighinn. Agus feumaidh mi fhàgail agaibh, chan eil iad aon tuilleadh còmhla rinn. Chan eil. Chan eil. So, chan eil, tha tòrr dhen sin, tha an dèidh falbh. So, sin sgeulachd leis an atharrachadh, mar a tha thu fhèin ag ràdh, an atharrachadh sa bheatha agad fhèin, a h-uile càil a tha sin a chlàradh an-dràsta agus gum bi e aig an ginealach a tha tighinn, 's cha bhi iad a' feuchainn ri cur, mar a chanadh iad, na h-ideas aca fhèin ann. Seo sinn ma-thà san dàrna raon an seo. Tha mi a' faicinn gunnaichean, tha mi a' faicinn armachd, tha mi a' faicinn armachan an seo. Ri mo thaobh an seo, Rèisimeid MhicKimmie, na 11th Scouts. Muinntir na sgìre a chaidh a chall air an Iolaire, air an Iolaire, an sin. Na dealbhan aca shuas an sin. Gach bòrd an seo, co-cheangailte ri fiosrachadh ionadail dhan a' Chiad Chogadh Mhòr, a h-uile càil sin anns an dà chànan. Ruairidh Mac a' Ghobhainn Ceòs, bha Ruairidh a' frithealadh còmhla ris na Camshronaich sa Chiad Chogadh. Bhàsaich e le leòn de na fhuair e air sabaid ann an Ypres san Iuchar 1917, nuair a bha e 24 bliadhna a dh'aois, agus bha mi fhìn cho fortanach 's gun d' fhuair mi cothrom a dhol gu Ypres. Ach timcheall an rùm seo, tha deisichean cogaidh ann, tha armachan ann, ach cuideachd tha teicneòlas ùr ann. Eachdraidh an latha an-dè an seo, teicneòlas an latha an-diugh. An dà nì ag obair glè mhath ri chèile. Sgeulachd an seo mar eisimpleir. Chreach Mhòr nam Fiadh agus a' Chuairt Lugha. An seo sealltainn cò às a dh'fhalbh daoine à Ceann a' Loch, Ameireagaidh a Tuath, Astràilia, Ceann a Deas Ameireagaidh, agus iomadach àite eile, agus an dealbh aig a' bhonn mar a bhiodh sùil Metagama, nuair a dh'fhalbh mòran an seo mar a dh'fhalbh àiteachan eile. Ach an dòigh, an eachdraidh againn an sin, an teicneòlas ùr agaibh ga chleachdadh an seo. Tha. 'S e seo sgeulachd a rinn Clann an Loch. Tha sinn ag obair còmhla ri na sgoiltean agus tha iad, seo am project a bh' acasan, a rinn iad air a' Mhetagama, agus bha iad a-staigh son fiosrachadh fhaighinn dhan a bh' againn a-staigh seo, agus chaidh iadsan an uair sin air ais dhan sgoil, rinn iad project còmhla ri na tidsearan agus thàinig iad air ais agus chuir iad an teicneòlas ùr a th' againn an seo. Agus inntinneach gu mòr leis na puingean a chluinneamaid ceart an-dràsta anns a' Ghàidhlig agus an eadar-theangachadh anns a' Bheurla. Dè an dà dhealbh a th' ann? 'S e, tha seo, tha a' dol tro, tha rud math ann. Tha, rinn iad fhèin na dealbhan son an sgeulachd innse mar a bha iadsan ga fhaicinn, leis an rud a fhuair iad, fiosrachadh a fhuair iad an seo bho tha am beul-aithris a bh' againn a-staigh san àite. Uill, ged a tha, tha duine ag ràdh gur e rùm an seo far a bheil sùil an cogaidh, tha deisichean cogaidh agaibh an seo, tha sgeulachd an chiad chogadh, an dàrna cogadh, 's a h-uile càil sin, is na bhios, tha an teicneòlas ùr an seo. Uill, leis an teicneòlas ùr, tha toirt barrachd fiosrachadh gum faod sinn a chur air an àite a h-uile càil a bhith ann am balachan. Agus tha e cho furasta do dhaoine a thighinn troimhe 's a choimhead ris, agus tha feadhainn dha na pictiuirean, tha feadhainn dha na screens eile a th' againn an seo, agus tha sinn a' faicinn, tha daoine a' tighinn a-steach 's iad a' sgrìobhadh beag, tha iad leis an teicneòlas, gheibh iad air a dhèanamh cho mòr 's a b' urrainn dha son a leughadh. Tha feadhainn, tha, an-dràsta, tha, chì thu an seo, tha sgrìobhadh, tha dath eadar-dhealaichte anns an sgrìobhadh. gum bi e furasta do dhaoine, ach still, tha feadhainn gum faigh iad duilgheadas leis, ach leis an teicneòlas, nì iad cho mòr 's as urrainn dhaibh. Agus tha an dòigh sa bheil sibh a' dèanamh seo cho nàdarrach, agus an dòigh, tha mi a' smaoineachadh gur e sin an rud a tha cudromach mu dheidhinn seo, thuirt mi am facal fuadan an seo. Chan eil e fuadan idir agus tha sibh ga dhèanamh an dòigh, tha ga dhèanamh cho nàdarrach. Uill, ma nì thu nàdarrach e, gheibh thu a dhèanamh furasta. Tha, 's gu bheil thu a' cur ri chèile am fiosrachadh a th' ann. Chan e, tha, am fiosrachadh a th' agad, chan eil thu a' feuchainn ri cur rudan eile ris, 's e dìreach an sgeulachd fhèin a tha thu ag innse. Agus faodaidh an àite seo, far a bheil sibh a' taisbeanadh an eachdraidh seo, bhith gu math trang, ach an uair sin tha fòn a' dol a-muigh an siud agus bidh an-còmhnaidh. Sin e, so, chan e crois a th' ann an daoine a bhith a' tighinn a-steach, so bidh sibh a' cur fàilte orra. Ò, 's ann, tha sinn a' cur fàilte air a h-uile duine a thighinn a-steach, agus mar as trice, thig cuid dhiubh a-steach a lorg aon rud, agus cuiridh iadsan iad fhèin ris an sgeulachd a th' againn. Rud a tha gu math, gu math cudromach dhan a h-uile càil. Tha cuimhne agam aon tè a thàinig à Easter Island, agus bha pàirt dhen sgeulachd aice, bha againn an seo, ach thàinig ise à Easter Island le pìos eile dhen sgeulachd, agus chaidh a h-uile càil sin a chur ri chèile. Nis, mar a bhiodh gun robh sinne a' cur a-mach stuth, cha robh sinn an dèidh faighinn sgeulachd na phictiuir mòr. Agus tha sibh a' cleachdadh an eadar-lìon, 's tha sibh gu bhith ga chleachdadh barrachd san ùine romhainn cuideachd, tha sin a' fosgladh cùisean a-mach gu luchd. Ò, tha. Agus tha sinne a' faicinn, tha daoine a' tighinn bho air feadh an t-saoghail. 'S ma chuireas sinne a-mach rudan beag dha daoine, tha gu leòr aca a' tighinn air ais an seo son am fiosrachadh a chòir fhaighinn, agus tha iadsan a' tighinn leis an fhiosrachadh aca fhèin. Mus fhàg sinn seo agus na sgeulachdan a tha sin, dìreach sùil ghoirid air feadhainn de na nithean a tha ri fhaicinn timcheall an seo, a' cleachdadh an teicneòlas ùr. Uill, chan eil fhios agam an e seo an dealbh b' fheàrr dhuinn tòiseachadh leis idir an seo, ach mar a chì sinn an seo, tha tòrr dhealbhan agad dhen abhainn a' dol às an sgìre seo, nach eil? Tha, tha a h-uile càil a th' againn, na pictiuirean a th' againn an seo, tha a h-uile càil às an sgìre. Tha feadhainn aca, tha Gàidhlig againn, ach tha feadhainn eile gum feum sinn a' Ghàidhlig a chur orra. Ach mo chionn fhèin, tha a h-uile càil seo, tha e cho furasta rud eile a chur air, càil sam bith a cheartachadh agus a' Ghàidhlig 's a' Bheurla a chur orra. Uill, tha mi letheach a' coimhead ris na faclan, 's tha mi letheach a' coimhead ris na dealbhan fhèin, ach abair dealbh sgoinneil, agus a-rithist, tha sibh fortanach gu bheil cuideigin agaibh air an sgìre, tha deònach sin a thogail, an dèidh sin, do dhaoine a' tighinn a-steach an seo, seall air sin, seall air sin an-dràsta, flùraichean air a-mach à Rìf a rèir coltais. A-mach à Rìf, carson a tha sin agaibh an seo? Tha, gus an carnach. Tha, gu bheil a' tarraing daoine a dhol tron an sgìre agus a' faicinn gu bheil rudan às a h-uile sgìre ach gu mòr às sgìre againn fhìn. Am faicinn sibh caoraich aig ceann Loch Ìomhairt, tha cuid a bhiodh a' coimhead ris an loch, ach chan fhaic mise, 's tha mi a' coimhead ris an ath chaora. Mise còmhla riutha. Sin, tha an earrach againn an sin an-dràsta, tha iad glad brèagha. Ò, tha, agus Tha siud againn cuideachd. Dh'fheumadh sin a bhith ann, tha sin gu math cudromach às an sgìre seo. Uill, tha, leum thairis air an fheadhainn, tha sinn seach searbh sgìth dhiubh, cuid againn co-dhiù, ach an dèidh sin, cha chan sinn cus mu dheidhinn sin, aon rud a bha an sgìre seo ainmeil air, 's e cho math 's a bha cuid aca air a' ghunna. Cha chanainn gun robh e laghail fad na tìde a bharrachd aig an àm. Uill, agus 's e sin as coireach às an sgìre seo gun gabh uiread saighdearan, tha cho math 's a bha iad leis a' ghunna. Ò, tha mi a' feuchainn a ràdh rium a-nis gur e an ionnsachadh a fhuair iad an seo, am poidse, gur e bu choireach bha na saighdearan cho math. Uill, 's e. Cha robh càil coltach ris. Uill, 's e teanntair a tha sin nach cuala mi gu ruige seo, ach tha e gu math inntinneach. Ach an dèidh sin, tha seo againn an seo, tha eachdraidh againn an seo, eachdraidh na sgìre, an teicneòlas ùr againn an seo, an t-seann eachdraidh agus teicneòlas an latha an-diugh. An seo, eachdraidh Iarla Shìophoirt, no Sìophortaich, Clann 'ic Coinnich aig an robh Leòdhas airson iomadh bliadhna, a' dol air ais chun an 17mh linn, agus a-rithist, an teicneòlas againn an seo, ga dhèanamh cho furasta a bhith a' faighinn chun an eachdraidh a tha sin. Uill, seo fear de na projects eile a tha sinn ag obair air. Chan eil tòrr ann an sgrìobhadh mun a' bhàta, air a' bhàta seo. Tha gu leòr ag ràdh nach robh iad idir an seo, gun deach iad straight a Steòrnabhagh. Ach bha iad an seo, bha iad an seo son crowd bhliadhnaichean, agus feumaidh sinne feuchainn ri barrachd fiosrachadh, agus sin mar a tha sinn a' faicinn, feuchainn ri faighinn fiosrachadh Uibhist nach eil furasta. Agus mar a tha sinne a' clàradh anns an latha an-diugh, tha a h-uile càil gu bhith na chlàr son bliadhnaichean ri tighinn. Agus sin far a bheil am buannas mòr gu bhith anns a h-uile càil seo a tha sinn a' dèanamh. A-rithist, a' Ghàidhlig mar phàirt bunaiteach dha na tha sibh a' dèanamh. Uill, tha, mar a bha mi ag ràdh, a h-uile càil a tha fiosrachadh dhan fhèin, 's ann tro bheul-aithris a thàinig a h-uile pàirt dheth. Cha robh na daoine a bha seo, cha robh iad a' sgrìobhadh. Tha e air a bhith cho inntinneach a bhith a' cluinntinn bho Anna mu dheidhinn na tha a' dol air adhart an seo, mar a thàinig e gu bhith ann tro bheul-aithris, agus cuideachd mar a tha e san dòchas gum bi, a bhios iad a' fàgail dìleab aig a' ghinealach a tha ri tighinn. Ach a Shean Rhodaidh, 's e sibhse a tha os cionn na tha seo an-dràsta, tha sibh ga dhèanamh gu saor-thoileach, muinntir na sgìre fhèin. Uill, dè an ìre aig a bheil sibh a' cantainn? Uill, tha daoine air a bhith ag obair saor-thoileach son 40 bliadhna, agus tha dùil gu math toiseach tòiseachadh. A h-uile càil a tha sinn a' dèanamh, a h-uile project a tha sinn a' dèanamh, tha e air a cheangal le dè an airgead a th' againn, 's dè na th' againn do dhaoine an-diugh. Ach tha a h-uile fiosrachadh a tha sinn a' faighinn, tha e a' togail ceist eile, 's tha e a' gluasad gu rud eile. Ach thairis nam bliadhnaichean, tha an t-uabhas air a chruinneachadh, agus bidh sin a' dol. Tha eagal ormsa a bhith a' coimhead cha mhòr air rud a bharrachd air rud eile, son cho luath 's a cheanglaicheas tu, tha mi a' faicinn an sin, dealbh a' dol a chòmhla. Na ceistean a dh'fhaodainn faighinn mu dheidhinn sin, bruidhinn mu dheidhinn seann eaglais na paraiste aig Eilean Shàbhaidh, an Ceòs, a-rithist ceistean an sin. Tha a h-uile freagairt a tha faighinn a' togail tuilleadh cheistean, nach eil? Uabhas cheistean. Chan eil duine a' coimhead air sgìre 's nach robh tòrr aige anns an Dàrna Cogadh, mar a tha sibh a' faicinn sin. Bha an Air Force ag obair ann an Sòbhal, mar base, bha Navy ann an Ceòs ag obair. Agus tha na h-eachdraidhean sin a' tighinn thugainn a h-uile latha, rudan às ùr, agus togail air na bunaitean fo na ciad daoine a bha a' tòiseachadh seo. Agus cuideachd, tha mi an dòchas anns na rùin cuideachd gum bi, gum faic daoine 's gun dèan sealbh air beagan den obair a tha sinn fhìn a' dèanamh ann a bhith còmhla ri daoine air sgàilean computer no air an telly aca. Feumaidh sinn gluasad air adhart, tha tòrr nach eil anns an sgìre, 's dòcha aig an sgìre na fhaighear iad blas dheth, tha tòrr a' taobh an t-saoghail a tha pàirt dhen eachdraidh againne, fon gabhail iad seo, na tha buntanas aca ri daoine thall. So tha e a' fosgladh dorsan ùra dhuinn gach latha. Beagan dhe na tha dol an seo, a bha 's a tha, 's a tha san dòchas a bhios, aig Comann Eachdraidh Cheann a' Loch.